Kemudian kegiatan dilanjutkan dengan berziarah ke Kubah Al-Habib Ahmad bin Syahab di Turbah di Makam Sahibul Hal Al-Habib Ali bin Ali bin Syahab. Kemudian dilanjutkan dengan berziarah kepada salah satu cucu Sahibul Hal, yaitu Al-Hubabah Zubaidah binti Abdullah bin Ali bin Syahab. Kemudian acara dilanjutkan dengan bacaan tutup salat di rumah ini, dilanjutkan dengan pembacaan Maulid Sintudrar, Yasin tahlil pada akun nikah daripada cucu Sahibul Haul. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita keberkahan dalam acara haul ini, yang keberkahan ini kita bawa ke rumah-rumah kita, kepada istri-istri kita, kepada anak-anak kita. Kita sebarkan keberkahan ini sehingga kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Acara yang selanjutnya adalah bacaan manaqib daripada Sahibul Haul yang akan dibacakan langsung oleh cucu Sahibul Haul, yaitu As-Sayyid Mufayyad bin Muhammad Hadi bin Ahmad bin Muhammad bin Ali bin Ali bin Syahab alihi falyatafaddal mashkura. Sallallahu ala Muhammad wa sallallahu ala nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi alima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa sirril asrar وَذِرْيَاكِ الْأَغْيَارُ وَمِفْتَاحِ بَابِ الْيَسَارِ سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار على النعم وإفضاله أما بعد. Segala puja dan puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala begitu banyak melimpahkan kenikmatannya dari sekian banyak kenikmatan. Alhamdulillah. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat walafiat, dan nikmat yang paling nikmat dijadikannya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat iring salam tak akan kita lupakan kepada junjungan alam Sayyidil Anam Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjuang di jalannya untuk membawa agama Islam, yang mana agama Islam dulunya gelap hingga sekarang menerangi dunia. Alhamdulillah. Sedikit Al-Faqir akan menyampaikan dari manaqib Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab. Manaqib ini adalah riwayat singkat kakek kami, Al-Alim Al-Arif Billah Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab, yang mana beliau adalah salah seorang tokoh atau ulama dari sekian banyak tokoh dan ulama di dunia ini yang menjadi kebanggaan dari keluarga Alawiyin, dan khususnya untuk masyarakat Kota Palembang pada umumnya. Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab dilahirkan pada tahun 1281 Hijriah atau pada 1851 Masehi di kota Damun, Yaman. Beliau Habib Ali bin Alwi bin Syahab memiliki seorang ibu yang bernama Syarifah Alawiyah binti Hasan Al-Madihi, yang mana ibu beliau yang berasal dari Gresik. Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab, nasab beliau ialah Al-Habib Ali bin Alwi bin Ali bin Ahmad bin Ali bin Syekh bin Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad Syihabuddin Al-Asghar bin Abdurrahman Al-Ghali Ibn Ahmad Syihabuddin Al-Akbar Ibn Imam Husain Wabni. Nasab beliau yakni Al-Habib Ali bin Alwi bin Ali bin Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Syekh bin Muhammad bin Ali bin Muhammad ibn Ahmad Syihabuddin Al-Asghar Ibn Abdurrahman Al-Ghali bin Ahmad Syihabuddin Al-Akbar, hingga seterusnya menyambung kepada
Imam Husain bin Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah hingga wa Fatimah Az-Zahra Zainul Batul wa binti Sayyidina Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah orang yang sangat sayang dengan keluarganya. Begitu juga keluarga beliau menyayangi beliau. Beliau Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab pertama itu menikah dengan Syarifah Salma, Syarifah Ni'mah binti Ahmad bin Syekh bin Syahab. Yang mana ketika beliau menikah dengan Syarifah Salma, Ni'mah dikaruniai anak, diantaranya itu yakni Syarifah Alawiyah, Syarifah Rashidah, Syarifah Syifa, Sayyid Ahmad, Syarifah Salma, Sayyid Abdullah, Syarifah Aisyah, dan Sayyid Muhammad. Lalu setelah menikah dengan Syarifah Ni'mah, Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab menikah lagi dengan Syarifah Salma binti Husain bin Syahab. Yang mana setelah beliau menikah dengan Syarifah Salma, beliau dikaruniai anak hanya satu, yaitu Syarifah Fatmah. Lalu beliau menikah lagi untuk yang ketiga kalinya dengan Syarifah Nur Al-Anggawi. Akan tetapi beliau tidak dikaruniai anak. Lalu setelah menikah dengan Syarifah Nur Al-Anggawi, beliau menikah lagi dengan Syarifah Rubaiyah binti Abu Bakar Al-Kaf. Setelah menikah dengan Syarifah Rubaiyah binti Abu Bakar Al-Kaf, beliau dikaruniai anak, antaranya Syarifah Masturah, Sayyid Alwi, Sayyid Hasan, Husain, dan Syarifah Khadijah. Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab dibesarkan di kota Hadramaut, yang mana beliau dibesarkan oleh ayahnya sendiri, yaitu Al-Habib Alwi bin Syahab. Selama di kota Hadramaut, beliau menuntut ilmu. Beliau menuntut ilmu dengan Al-Habib Muhammad Al-Habsyi Sahibu Sultan Durar, Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Dan juga beliau menuntut ilmu juga dengan Al-Habib Idrus, yang mana Al-Habib Idrus ini mengarang kitab Yawaqitul Ibtul Jawahiriyah. Lalu beliau belajar lagi dengan ayah dari Al-Kutub, Al-Habib Abdul Qadir Asghar Jeddah. Setelah beliau berpendidikan di Hadramaut, beliau terasa cukup. Beliau dengan saudaranya Habib Hasan berniat untuk berdakwah ke daerah Asia. Lalu beliau dengan Habib Hasan pergi ke Asia. Awal pertama kali beliau ke Asia, beliau pergi ke Singapura. Setelah sampai di Singapura, beliau dengan Al-Habib Hasan berdakwah. Lalu akan tapi Al-Habib Hasan melanjutkan perjalanan ke Gresik, lalu kembali ke Yaman. Akan tetapi dengan beda lainnya dengan Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab. Al-Habib Ali beliau sempat berdagang di Singapura dan beliau memiliki beberapa toko. Sambil beliau berdagang, beliau juga belajar dengan Syekh Umar Al-Khatib selama di Singapura. Beliau Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab memiliki rumah di Singapura yang mana beliau fungsikan menjadi majlis taklim selain untuk mendidik anak-anaknya. Beliau juga mendidik beberapa murid yang belakangan ini menjadi ulama yang ternama, yaitu antaranya Nuci Akil dan Mu'alim Umar. Tidak hanya mengajar, Al-Habib Ali pun begitu mengasihi muridnya. Begitu selesai mengajari muridnya, Al-Habib Ali memberikan sedikit uang untuk muridnya supaya muridnya semangat di dalam belajarnya. Lalu Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab itu mengajar setiap sorenya di rumah Al-Habib Muhammad Ibn Alwi bin Syahab atau disebut dengan Habib Amu. Dan yang hadir di majlis itu yaitu Al-Habib Ahmad bin Zain bin Syahab, terus juga Al-Habib Abdullah bin Ahmad Al-Kaf atau yang sudah disebut dengan Wa'ala Imam, terus juga Al-Habib Husain bin Ali bin Syahab, dan beliau juga mengajar di pesantren Tahtal Yaman di Jambi dan Madrasah Al-Ihsan di 10 Ilir. Pada tahun 1930 Hijriah, 1930 tepatnya pada tanggal 8 Sya'ban
1349 Hijriah, Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab diangkat menjadi yaitu komisaris Majelis Ulama Pertimbangan Agama Islam Palembang, atau disebut dengan MUPII, dan sekaligus menjadi lajnah tahfiziyahnya. Habib Ali bin Alwi bin Syahab sangat menyukai membaca Al-Quran, sehingga beliau Al-Habib Ali menghatamkan Al-Quran setiap hari. Al-Habib Ali juga memiliki Al-Quran yang beliau tulis dengan tangan beliau sendiri. Ketika suatu hari di dalam majlis beliau ada seorang pemuda yang datang, yang mana pemuda ini menggunakan celana, menggunakan jas selayaknya orang Belanda bergaya, akan tapi beliau gunakan untuk datang ke majlis. Setelah datang ke majlis itu, para jamaah mengiranya angka tidak pantasnya seorang datang ke majlis menggunakan jas dengan celana. Tetapi lainnya dengan Habib Ali. Habib Ali menyambut dan memeluknya dengan hangat, memberikan salam. Habib Ali menyium tangannya walaupun lebih muda daripada Habib Ali. Setelah tamu ini pulang, Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab bertanya kepada jamaah, "Wahai jamaah, apakah antum tahu ini siapa yang datang?" Lalu para jamaah menjawab, "Tidak tahu." Lalu Habib Ali berkata, "Apa?" Beliau adalah Habib Salim bin Ahmad bin Jindan, yang mana Al-Habib Salim bin Ahmad bin Jindan ini ia langsung mendapatkan abdal dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi, menurut keterangan Al-Habib Salim bin Jindan, beliau menggunakan baju seperti itu untuk mengundang anak muda bahwa ayo datang ke majlis dari Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab. Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab, dikarenakan kegemarannya beliau memuliakan tamu, beliau mendirikan rumah yang mana rumah tersebut 2 tingkat, yang mana lantai pertama beliau lengkapi dengan fasilitas kamar, dengan kamar mandinya beliau siapkan untuk tamu beliau. Akan tapi yang di kamar atas beliau gunakan untuk beliau dengan keluarganya tinggal. Lalu Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab ini suka membantu orang untuk mencari jodoh. Setelah dicarikan jodoh, Al-Habib Ali langsung menikahkannya. Terus juga Habib Ali ini pernah pada suatu waktu Habib Ali ini melihat seorang kuli panggul, yang mana kuli panggul ini terjatuh wadahnya. Ketika jatuh wadahnya, Al-Habib Ali langsung membantu tanpa berpikir sakit atau bajunya akan kotor. Lalu dalam kesehariannya, Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab terkenal di dalam ahli tibbun nabawi. Beliau juga adalah orang yang pandai di dalam membuat wafat hingga obat-obatan tradisional yang terkenal mujarab, pun beliau bisa beliau kuasai. Beliau Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab mengarang suatu kitab yang beliau satu dari kitab-kitab sahih, dan beliau tulis dengan bahasa Arab Melayu yang beliau beri nama dengan Penggirang Hati. Lalu beliau juga selain mengarang dari kitab yang tadi Al-Faqih disebutkan, beliau juga mengarang kitab yaitu antaranya Fathul Mubin, Al-Ghirah Al-Alawiyah, Al-Ukhwah Al-Hadramiyah, dan juga beliau mengarang kitab Tibul An'am Al-Jawiyah, Al-Ghirah Al-Syahabiyah, Al-Sirah Al-Hashimiyah, dan banyak lagi yang beliau karang yang lainnya. Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab juga orang yang suka menghidupkan girah dan semangat Islam. Terus pada suatu pagi di akhir bulan Sya'ban, Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab sedang duduk di depan teras rumahnya sedang beristirahat. Setelah itu Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab melihat bahwa ada 2 burung yang mendekati beliau. Burung tersebut berwarna putih yang ketika mendatangi beliau. Lalu sama Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab, burung tadi digosoki minyak wangi. Lalu diterbangkan oleh Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab. Akan tetapi burung itu tidak mau terbang. Seketika itu Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab menyadari bahwa ini bukan sembarang burung, akan tetapi ini adalah malaikat Israil. Yang mana ketika itu beliau menanya kepada sang burung, "Wahai burung, apakah sudah mendapatkan izin dari Allah Subhanahu wa taala?" Dan burung itu, "Iya, sudah mendapat izin." Langsung Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab berkata kepada Syarifah Ruqayyah binti Abu Bakar Al-Kaf, "Wahai Ifah,
sudah dapat izin. Lalu ketika itu Al-Habib Ali bin Alwi bin Syahab menjulurkan kedua tangannya, lalu Habib Ali berdoa. Setelah berdoa, Al-Habib Ali kembali menghadap Al-Arif billah. Pada bertepatan pada tanggal 1 Ramadan disolatkan terlebih dahulu di rumah beliau di Toko Lingkung. Tentang pengantaran jenazah beliau itu sangat penuh sampai memenuhi jalan. Semoga Allah Subhanahu wa taala dengan rahmatnya menjadikan manaqib ini sebagai pengantar, peringatan seorang pencinta untuk orang yang dicintainya, dalam rangka mengenang bersama orang yang dicintai. Semoga kita pun dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dengan rahmatnya pula kita pun memohon agar dijadikan kenangan ini kita ini sebagai pelapang dari segala kesulitan dan segala ketakutan. Dan semoga kenang-kenangan ini dapat menjadikan kita menjadi orang yang lebih baik dan orang yang mendapati ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga kita dijadikan orang yang diletakkan di sisi Habibul A'zam Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa ahdina al-husna bi hurmatihim wa amisna fi tariqatihim wa mu'afati min al-fitani. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian dari al-fakir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan jazaa Sayyid Muhammad Muhammad Hadi bin Syahab. Acara yang berikutnya adalah Mau'izatul Hasanah. Dan pada siang hari yang berkah ini kami mintakan kepada dua penceramah. Yang pertama Al-Habib Sayyid Ustaz Hanif dan Ustaz Al-Habib Abdul Aziz Abdul Rahman bin Syahab. Kemudian yang kedua nanti kami mintakan berkahan daripada Al-Habib Hasan bin Muhsin Al-Hamid yang akan diterjemahkan oleh Sayyid Abdul Rahman Masyhur bin Muhammad bin Husain bin Syahab. Wa alaihi wa sallam masyhur. Salam ala Muhammad. Salam ala Nabi. Alhamdulillah ala alaihi wa nashkuruhu li ni'maihi wa nusalli wa nusallim ala sayyidi anbiya'ihi wa ala alihi wa ashabihi wa asqiya'ihi. Ma'asyiral hadirin wal aba wal ulama rahimakumullah, uhayyikum bi tahiyyatil Islam tahiyyatan ahlal jinan. فتحيتهم فيها سلام قال من رب الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لست أهلا للقيام أمامكم أيها الحبائب أهل العلماء أيها الحاضرون، لكن جبرا بخاطر القائمين بهذه الحولية وطلبا لمدد صاحب الحال Habib Ali. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Ikhtisaran lil waqt, dan setelah ini kita akan mendengarkan ceramah dari Rais atau A'dha Mufti Karim Al-Habib Hasan bin Muhsin Al-Hamid. Ikhtisaran lil waqt. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Apa yang diperoleh oleh para auliya Allah, lahumul busyra fil hayatid dunya wa hadha huwal busyra. Apa itu busyra? Aftana'ul hasan. Duduknya kita di sini mengenang beliau, mengingat beliau, menyebut manaqib Al-Habib Ali dengan abang Habib Ali bin Syihab adalah al-busyra yang Allah Subhanahu wa taala janjikan kepada auliyaullah as-salihin. Ats-tsana'ul hasan adalah doa yang dipanjatkan oleh Nabi Allah Ibrahim. Di dalam surah Asy-Syura Nabi Allah Ibrahim berdoa, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah, jadikan anak cucuku, orang-orang setelahku menyebutku dengan sebutan yang baik, mengenangku dengan kenangan yang baik. Ma'asyiral ikhwan,
Kalau pengen dikenang dengan kenangan yang baik, berbuatlah yang baik. Al-Habib Ali jenggot abang orang yang baik. Disebutkan tadi beliau rahim, sayang sama segalanya. Jadi kalau kita pengen dikenal dengan yang baik, berbuatlah perbuatan yang baik. Kalau kita pengen anak-anak kita berbuat baik, contohkanlah mereka berbuat baik. Kalau kita setiap hari main HP, setiap hari kita scroll Instagram, setiap hari kita scroll TikTok, mana anak kita nak jadi bagus? Contoh anak kita baca Al-Quran seperti Habib Ali. Contoh kita baca Al-Quran biar anak-anak kita gemar membaca Al-Quran. Contoh kita gemar menghadiri majlis ilmu agar anak-anak kita gemar menghadiri majlis ilmu, agar ketika kita meninggal Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjadikan anak-anak kita, akan menjadikan orang-orang selalu menyebut kita dengan sebutan yang baik. Masyaallah hadirin rahimakumullah. Al-Habib Ali jenggot abang dikenal dengan orang yang memahami At-Tibbun Nabawi. Terkait dengan hal itu dan disebut juga beliau adalah orang yang gemar membaca Al-Quran. Teringat Al-Faqih dengan hadis yang diriwayatkan oleh Ibn Mas'ud, yang diriwayatkan oleh Ibn Mas'ud, disebutkan oleh Imam Al-Baihaqi dan Imam Ibn Majah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Alaikum bisyifa'in." Peganglah dua obat. Ini At-Tibbun Nabawi. Nabi mengenal obat, segala macam obat. Macam-macam obat dikenal oleh Rasulullah SAW. Penyakit badan Nabi punya obatnya, penyakit hati pun Nabi punya obatnya. Nabi ngajari kita dua obat. Alaikum bisyifa'in al-asal wal Quran, kata Rasulullah SAW. Dua obat ini jangan tinggalkan, asal dan Al-Quran. Asal hati-hati, cari yang bagus, yang benar, yang murni. Biar tak kena gula. Wal Quran. Kata Abu Yazid Muhammad bin Ali Al-Maliki, sebagian orang yang keruh pemikirannya, dia bilang, "La, Al-Quran syifa buat hati." Bukan, kata beliau, Al-Quran syifa lil qulub wal abdan. Al-Quran ini adalah syifa buat hati, syifa juga buat kita punya badan. Dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Rasul SAW kalau sakit, kalau itu beliau baca Al-Ikhlas wal Mu'awwidhatain. Kalau sakit pun begitu, beliau meruqyah diri beliau sendiri dengan Al-Ikhlas wal Mu'awwidhatain. Begitupun diceritakan ada ini lebih aneh lagi. Baik, ada orang kecetuk ulo. Di zaman itu ada orang kecetuk ulo, ladil. Diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari dan Muslim dari Abi Sa'id Al-Khudri. Beliau sendiri orang yang ada di cerita itu. Saat beliau pada suatu hari beliau lagi bepergian bersama sahabat yang lain, diutus oleh Rasulullah SAW. Sampailah beliau di sebuah kampung, tidak ada yang galak jamu beliau. Mereka sahabat yang lain tidak galak hati yang galak jamu. Sampailah ada perempuan diriwayatkan datang kepada sahabat Rasulullah SAW. Aku datang dengan sahabat, karena dijengok wajah para sahabat ini hujur hayyirah, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Para ashab Rasulullah SAW dibalahi sama dia. Orang perempuan ini ada tak yang patut mengobati Ra'isul Qawm kami, kepala suku kami sakit. Kenapa? Ladil. Beliau dicopot ulo. Ya kata beliau, bisa mengobatinya. Diparahnya oleh beliau, dibaca suratul Fatihah. Tapi lihat suratul Fatihah keluar dari lisan siapa? Keluar dari lisan sahabat Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Dibaca suratul Fatihah, ditiupkan kepada orang yang ladil itu, langsung sembuh. Setelah itu dijamu oleh para orang-orang yang ada di kampung itu dan dikasih dikasih kambing. Lalu mereka balik kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Sa'id Al-Khudri ngomong, jangan kita makan dulu ini kambing. Kita nanya dulu sama Nabi, sah apa tidak kita minum hadiah kambing ini. Lalu datang kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa kata Nabi? Wa ma adraka anna maruqyah. Ya Abu Sa'id, tahu dari mana kau ini baca nyembuh orang sakit? Kata Rasulullah SAW, makanlah kambing tersebut, wadribu li bisaham, bagiannya najidu. Rasulullah Alaihi Wasallam. Nabi sering kayak gini, bukan bagian ini Nabi pengen makan, tapi nyontoh nunjuk tahu bahwasanya ini halalan thayyiban.
Masyarul hadirin rahimakumullah. Kemarin Al-Faqih dengar dari Al-Wadid, katanya Al-Habib Ali jenggot abang kemana-mana selalu membawa kain kafan. Kemana-mana Al-Habib Ali jenggot abang selalu membawa kain kafan. Al-Faqih teringat dengan hadis Rasulullah SAW. Kata Rasulullah, innal qalb yasda kama yasda'ul hadid idza asabahul ma'. Hati ini berkarat sebagaimana besi kalau kena banyu berkarat. Akhirnya para sahabat haus akan ilmu, bertanya kepada Rasulullah SAW, wa ma jila'uha ya Rasulullah, apa obatnya ya Rasulullah SAW? Dua kata Rasulullah, dua obat buat bersihkan karat-karat yang ada di hati. Dan itu diamalkan dalam oleh Sahibul Haul Al-Habib Ali Jabal Abang. Apa? Qiraatul Quran wa dzikrul maut. Hakana. Masyaallah hadirin, insyaallah apa yang akan disampaikan cukup memenuhi apa yang dimintakan kepada al-qaimin di hadhihi al-hauliyah. Wa afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي جمعنا وإياكم أن يحيي هذه النيرة من ذرية رسول الله صلى الله عليه وسلم ومحبيه في البلد الطاهرة التي تنورت بأهل البيت وأهل ومحبين أهل البيت. نسأل الله سبحانه وتعالى أن تزيد علينا هذه الجلسات. حضرنا بمناسبة حول الحبيب علي بن علوي بن شهاب. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحشرنا في زمرته وأن نقتدي بنهجه وسيرته. Alhamdulillah, segala puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah datangkan kami ke sini, ke kota yang mana dipenuhi dengan ahlul bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana alhamdulillah kami diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghadiri di kota yang cinta yang dipenuhi dengan ahlul bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami datang untuk menghadiri Khalil Habib Ali bin Alwi bin Shahab, yang insyaallah Allah Subhanahu wa taala memberikan kita berkat, memberikan kita nadrah dari beliau dan dari aslafus salihin insyaallah taala. والمتكلمون يقولون هل بيت الولي أم قبره أفضل؟ فمنهم من قال قبر الولي يكون أفضل من البيت، ولكن قالوا أن البيت أفضل لأنه أمدى طيلة عمره في عباداته وتنزلاته وما ينزل عليه من الأسرار والعلوم تكون الغالب في بيوتهم أو في صومعاتهم أو في خلواتهم. Ulama dahulu mengatakan membuat masalah apakah rumah daripada seorang wali min auliyaillah itu afdal ataupun kuburannya. Sebagian ulama mengatakan bahwasanya kuburan daripada aulia Allah itu afdal. Akan tetapi rumah ulama itu lebih afdal. Kenapa? Karena di situ beliau melakukan ibadahnya, melakukan khalwatnya, melakukan sujud dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, dan beliau ulama tersebut menghabiskan di rumahnya umurnya sepanjang hidupnya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. فغالب أن الأحوال هذه يوصون المتكلمون في ليلة في يوم موته يكون يقرأ عليه كذا وكذا، فالميت يفرح في يوم موته إذا عبدوا شيء من القرآن كما هو معروف عندكم هناك أحوال الميتين. يفرح الميت باليوم الذي مات أن يوجد الناس يوهبون له شيء من القرآن أو الذكر أو الصدقة، وأنتم أيضا حتى توصون لأولادكم أن يتصدقون في رمضان وغير شيء من آبائكم في وقت موتهم. Yang mana mereka aslafun salihin itu mereka akan senang dengan sedekah-sedekah ataupun doa-doa yang dipanjatkan oleh anak-anak mereka atau keturunan mereka di hari meninggal mereka.
Mereka akan bahagia dan gembira di saat kita sampaikan sholawat ataupun doa ataupun daripada zikir kepada Allah. Kita hadiahkan kepada mereka di hari kematian mereka dengan membaca Al-Quran dan menghidupkan hari-hari kematian mereka tersebut dengan zikir. Maka mereka akan gembira akan hal yang kita perbuat pada saat di hari meninggal mereka. Dan kita juga harus mewasiatkan kepada anak, cucu dan keturunan kita untuk mereka semisalnya untuk bersedekah ataupun untuk berzikir ataupun mengumpulkan orang untuk membaca zikir ataupun yasin dan tahlil kepada orang tua mereka yang sudah meninggal ataupun daripada wali min auliyaillah di hari kematian mereka. وهؤلاء المتقدمون عندكم هذه البلد نورت في أهل البيت وفيها ما شاء الله من أنواع وجميع الأنساب توجد غالب أنها في الجذور اليهوية التي انقرضت في حضرموت وهذا أكبر فخر لكم أنكم أويتوا أهل البيت النبوي. Dan alhamdulillah berapa banyak di sini daripada ahlul bait, anak cucu Nabi Muhammad SAW yang mana mereka mencapai derajat wali min auliyaillah. Bahkan sebagian daripada mereka itu cuma ada di sini, di Bilad Indonesia ataupun di Palembang ini, yang sudah terputus mungkin di Hadramut. Tapi alhamdulillah ini merupakan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai orang tempat sini Indonesia harus bersyukur dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala atas keberadaan mereka di tengah-tengah kita. وهذا ما شاء الله الهجرة الثانية. نقول إن شاء الله معاشي هجرة ثالثة. الهجرة جاءت من العراق إلى المدينة إلى تريم إلى إندونيسيا. dan إن شاء الله تكون عارفين حقائق حد ينتقل من العلويين إلى عالم ثالث. تكون هنا إن شاء الله. Dan ini adalah hijrah yang kedua dan tidak ada hijrah ketiga kata beliau. Daripada Irak beliau sudah berjalan berkeliling berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala sampai beliau nyampe ke sini dan insyaallah tidak kata lagi hijrah yang ketiga. Tidak kata lagi hijrah yang ketiga dan ini merupakan perkumpulan insyaallah yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala atas adanya beliau di tengah-tengah kita. وأنتم ما شاء الله هذه ذكر باختصار الكلام يعني طويل وأنتم يعني مستعجلين لكن نقول لكم هذه آباءكم وهذه طريقتهم وهذه أعمالهم. الفائدة التوارث أننا نقتدي بهم كيف كانت عباداتهم كيف كانت أخلاقهم كيف كان قيامهم كيف كان سلوكهم كيف كان علمهم. تتمسكون بهذه الطرائق ولو عشر العشر من عملهم. Dan kami mewasiatkan dan kami berpesan kepada kalian semua untuk mengetahui bahwasanya inilah jalan kalian, inilah salaf kalian, inilah thariqah kalian. Maka ikutilah mereka, jalanlah di jalan mereka, tuntut ilmu yang mereka bawa, ikutilah jejak langkah akhlak adab beliau, adab-adab mereka as-salafun as-shalihin. Berpegang teguhlah kepada mereka dengan sebenar-benarnya pemegangan dan sebenar-benarnya pengikutan kepada mereka as-salafun as-shalihin. قال المتقدمين يقولون ولد بتريم وحفظ القرآن العظيم وحفظ الإرشاد. نحن نقول حتى حفظ جزء عامة أو القرآن وحفظ الزبد ويقوم الوتر 11 قبل الفجر يكفي. من هؤلاء تراجمهم كبيرة منهم تولوه مؤلف. نحن أبانا 100 من لا إله إلا الله الذي له ختم في رمضان وأنه جزء والذي قرأ الكتب الكثيرة يكفي العوام أن تقرؤون حتى كل إنسان يحقق كتاب المختصر الكبير الأدب. Pada zaman dahulu kalau kita dapat daripada manhaj ulama itu kita dapatkan mereka lahir di kota Tarim dan hafal Quran, yaitu ulida fi Tarim wa hafidhul Qur'anil azim. Mereka lahir di kota Tarim dan mereka menghafalkan kitab, menghafalkan Al-Quran dan menghatamkan dan menghafal bahkan kitab Al-Irsyad. Dan kita pada zaman sekarang apal juz amma jadilah kata beliau. Apal sedikit daripada kitab-kitab ulama salaf kita yang sekarang jadilah. Minimal kita apal juz amma. Kalau tidak pacak kalau minimal kita apal zubat ataupun apal daripada kitab-kitab fikih yang dasar-dasar atau intisari fikih. Minimal untuk zaman sekarang kita harus memahami kitab Mukhtasar Kabir. وكان الحبيب عبد الله بن علي بن شهاب هذا من أحد العبادة. هذا من آيات الله المباهرات. درس في سن مبكر يعني سن حوالي 18 أو 20 سنة تصدر المدرسة الشيخ علي
هذه زاوية الشيخ علي بن السكران هذه بركة فيها، من دخل فيها الغالب درى فيها يقضي عالم. عبد الله بن علي بن شبه هذا يحث يقول الآن أهل البيت أن نريد أن يحفظون الأشياء، يحفظون ابن قاسم فتح القريب، إرشادنا فتح القريب. Al-Habib Abdullah bin Syahab, beliau mengatakan bahwasanya beliau ini adalah salah satu keluaran daripada madrasah Syekh Ali, yang mana dikatakan oleh salaf bahwasanya orang yang membaca kitab ataupun mereka belajar di madrasah Syekh Ali ataupun masuk di dalam masjid Syekh Ali untuk belajar, tidak keluar dari tempat itu kecuali mereka jadi alim. Beliau Habib Abdullah bin Syahab ini mengatakan apa? Untuk zaman sekarang kami tidak kalah mereka ini ngapalkan irsyad. Terlalu besar buat mereka zaman irsyad. Apa namanya, untuk maco kitab irsyad ini terlalu besar, terlalu berat. Untuk mereka macoin kitab apa namanya Fathul Gharib jadilah, daripada mereka ngapali irsyad besar-besar zaman sekarang ini sudah cukup mereka untuk ngapali Fathul Gharib, sudah cukup. وأنتم إن شاء الله نحن نوصيكم أهم شيء أن تحيون سيرة آبائكم. أين سير آبائكم مذكورة في كتب السلف الصالح، كتب الإمام الحداد وكتب المتقدمين وكتب المتأخرين، كلام هذه طريقتهم وأخلاقهم. أيضا كذلك ينبغي أنكم لا تجعلون العلم منقرض في ذريتكم. آباؤكم علماء حتى القديم، ارسلوا آباءكم إلى العلماء. العلم المصحوب بالتقوى، العلم المصحوب بالخشية، هذه صفات علمكم. لأن قالوا علماء حضرموت من تازوا على غيرهم بالعلم. كثير علماء في العالم، ليه علماء حضرموت هؤلاء أثروا في الخلق من غير إعلام، من غير دعاية، من غير على قولهم أي شيء مغريات، إلا أنهم صاحبوا العلم والعمل، جمعوا بين الفقه والتصوف وأخذ عن مشايخهم الذين اختلفوا بسلوك. Dan kami berwasiat kepada kalian untuk selalu berpegang teguh di dalam jalan kakek-kakek kalian terdahulu, yang mana mereka adalah orang yang alim. Jangan sampai daripada ada anak cucu kita wasiatkan kepada mereka, jangan sampai untuk tidak menjadi alim. Minimal mereka jangan sampai terputus apa amal yang dikerjakan oleh kakek-kakek kita terdahulu. Karena mereka, apa sebabnya mereka bisa menjadi orang hebat? Karena mereka mengaitkan antara ilmu dan amal. Cak mana mereka baca terkenal dari masyrik sampai maghrib, dunia galau-galau, padahal zaman dahulu tidak kata yang namanya iklan, yang tak kata namanya berita, tidak kata namanya Instagram dan lain sebagainya yang pacak nyampe kabar-kabar ke ujung dunia, tapi mereka pacak nyampe kabar-kabar mereka seperti Imam Haddad, seperti ulama-ulama yang lain. Mereka menjadi orang yang hebat karena mereka mengkaitkan antara ilmu dan amal, dan mereka mengkaitkan antara fikih dan tasawuf. وكان أحد من طلبة العلم ذهب إلى مكة في وقت الحبيب محمد بن دحلان أو ما قبله، سنه فوق 20 أو 21 أو 22 سنة. ثم دخل إلى مكة، قال كان في مكة 50 حلقة في وقت الحبيب أحمد بن زيد دحلان. فقام هذا الطالب مر على الحلقات كلها، شافها من البداية إلى شروحات المنهاج، يقرؤون تحفة بن حيار وحواشيها. قام هذا الولد جلس آخر حلقة المشايخ الكبار يعني. فقالوا له المشايخ أنت سنك صغير، اجلس أنا شيء في الحلقات هذه الصغير. قالوا لا أنا بجلس في حلقة المشايخ. وجلس أيضا وصار يناقش المشايخ وناقش الطالبة حتى انتهروا منهم. قالوا له منيها بعد ما خلص أنت متى مريت على هذه العلوم كلها وهذه الكتب الكبيرة ما تقرأ إلا بعد ما يقرأ الإنسان كذا كذا من العلوم العدل. كيف هذا يا ربي جمع الله لك العلم في هذا السن المبكر؟ قالوا نحن أهل البيت نجمع بين التصوف والعلم، ويقول اصدق علينا قوله تعالى فاتقوا الله ويعلمكم الله. Pada suatu hari diceritakan ada satu thalabul ilm atau orang penuntut ilmu, yang mana dia ini pergi ke kota Mekah Al-Mukarramah. Di kota Mekah pada zaman Sayyid Ahmad Daini Dahlan, yang mana budak kecil ini masih berumur kurang lebih 20 atau 21 tahun. Dia di dalam masjid di Mekah itu dulu pada zaman Ahmad Daini Dahlan, Sayyid Ahmad Daini Dahlan itu memiliki 50 halago. 50 halago berbagai macam bidang ilmu.
Dari halago 1 sampai halago ke-50 oleh budak tadi dilewatinya, dan dia duduk di halago paling terakhir. Yang mana halago paling terakhir ini adalah halago ataupun majelis daripada ulama-ulama besar. Mungkin sudah baca kitab berapa banyak, berapa puluh kitab sudah dikhatami, berapa puluh perkataan-perkataan ulama sudah difahaminya dengan dalam, tapi dia langsung duduk. Kemudian sudah duduk itu tidak cukup duduk, sudah duduk itu dialog dan pajak ngomong dan berbincang sama ulama-ulama besar, sampai ulama-ulama yang ada di halago itu terheran. Dari mana kamu? Hei yang baca munakis, baca berdebat dan ngoceh sama kami ini. Sama kapan kau belajar melewati 49 halago yang sudah ada ini? Kata beliau, kami Ahlul Bait, kami adalah cucu Nabi Muhammad SAW, yang mana kami ini menggabungkan antara ilmu dan amal. Makanya kami baca paham sesuai dengan perkataan Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, wattaqullaha wa yu'allimukumullah, bertakwalah kalian kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ilmu bagi kalian. كذلك من هذه الكبيرة كان والد الحبيب أحمد أبو القادر بن أحمد السكار. هذا كان مرة طلع إلى مكة وجلس مع الحبيب حسين بن محمد الحبشي، هو الحبيب علي بن محمد الحبشي، وجلس معه يقرأ في الكتاب بشرح الباهية، كتاب الفقه لأبي زكريا الأنصاري. الباهية هذه أبيات 5000 بيت، ثم شرحها أبي زكريا الأنصاري، قرأ حتى يعني صار يشرح عبارة شرح الباهية شرح دقيق. الحبيب حسين هذا اختبط يا ولدي من سيمون، ايش هذا العلم زاخر، فاخذك الان واروح بك الى مصر، فاقول تعالوا يا مصر، معنا هذا الولد بين ناظركم ويسكتكم بالعلم. قالوا لا يا حبيبي ما اريد مصر، انا برجع الى سيمون. الشاهد انه ارتبطوا بهذا الولد الحبيب احمد بن عبد الرحمن، هذا آية من آيات الله في العلم، كما اخبرنا حامد الجيلاني رحمه الله، يذكر عنه شيء قريب يصف عنه ما أكثر منه. Diceritakan pada suatu hari juga terjadi di dalam Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf. Al-Habib Ahmad bin Abdurrahman As-Saggaf, yang mana beliau ini bareng dengan Al-Habib Husain bin Muhammad Al-Habsyi, yakni saudara dari Habib Ali Al-Habsyi, yang mana beliau ini bisa menghafal daripada bait atau nazam yang berisi 5000 bait daripada bermacam bidang ilmu. Yang mana mereka ini yang mampu, Habib Abdul Qadir ini adalah salah satu dari tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dia ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu, dia diberi oleh Allah Subhanahu wa taala cepat memahami sampai dia bisa menghafal 5000 bait tadi. Sampai Habib Husain bin Muhammad Al-Habsyi ini mengatakan, ayo sini ikut ke Mesir, dan diundang para ulama-ulama Mesir untuk berdialog dengan Al-Habib Ahmad bin Abdurrahman As-Saggaf. Kemudian kata beliau, tidak, aku nanda untuk berdialog dengan mereka, karena aku pengen balik ke kota Sewun dan aku ingin duduk di kota Sewun. Ya, yang kita baca petik dari sini apa? Intinya mereka para ulama, para aulia Allah Subhanahu wa taala, selalu mereka mengikatkan antara ilmu dan amal atau fikih dengan tasawuf. الله سبحانه وتعالى ان شاء الله أمعي هذا البلد بالعلم وثمن عليكم، ولا بالحقيقه نحن نوصيكم كلنا، ونحن اولى بالوصيه. قال يا سالم يا سوالم عندك عند اخوك مثلا، يعني المرض اللي عندكم عندنا المرض، عندنا الجهل وعندكم الجهل، وعندنا التقصير وعندكم التقصير، ضيعنا العلم وانتم ضيعنا، وضيعنا الاخلاق وضيعنا سير ابائنا طريقه ابا علوي. الحمد لله الذي من عليكم أن مذهبكم شافعي وعقيدتكم أبي الحسن الأشعري، عضوا عليها بالنوايا، لا تبتدون بأي شيء. هذه عقيدة لها 1000 سنة أو أكثر من 1000، وهذا مذهب الإمام الشافعي، اختاروا آباءكم لأنه قريب من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah juga kalian di sini semua kalian berakidah atau berfikih dengan Al-Imam Syafi'i, dan berakidah atau berkiblat dalam akidah kepada Abu Hasan Al-Asy'ari. Berpegang teguhlah kepada fikih dan akidah ini, dan genggamlah atau peganglah seerat-eratnya. Bahkan beliau ngomong uddu 'alaiha bin nawajis, gigitlah dengan gigi geraham kalian.
ini mengibaratkan saking kita harus kuat berpegang teguh dengan mazhab Imam Syafi'i dan tasawuf dan akidah Abi Hasan Al-Asy'ari yang mana ini sudah berkembang dan sudah dipegang dulu dari sebelum 1000 tahun yang lalu. Karena ini paling dekat dengan baginda kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. هذا المتقدمون لم يسافر الولد حتى يقرأ العقيدة. عندهم من يوم يخلق الولد في اليمن عقيدة العوام، تحريك يعرف ما هي صفات الله الواجبة اسمها عقيدة العوام، ويقرأ حتى يسافر يكون كاليمن متمسك بعقيدته. لو كنتم أشلأ ما بيرجع عن عقيدته ولا على النهاية. Dan mereka aslafun sholihin yang terdahulu, mereka sampai-sampai beliau mengibaratkan mentahlik anak mereka itu dengan akidatul awam. Mereka memberikan mereka anak-anak mereka bahkan dari awal lahir itu harus berpegang teguh dengan akidatul awam. Tidak boleh berlari daripada tempat dia, dari kota dia kecuali sudah akidatul awam. Biar mereka berpegang teguh dengan akidah. Sampai-sampai beliau katakan tadi, walaupun mereka terpotong-potong menjadi berbagian, mereka tidak akan meninggalkan akidah mereka yang dibawa oleh Abu Hasan Al-Asy'ari. لكن هاي الوحدة يعملونها ما أملوها، ما يخلون الولد يسافر حتى يجي في حضرموت لألا يرجع يتعلق بالولد. لكن ما شاء الله كثير من الحبايب رموا أولادهم في حضرموت هي اللي صار عندكم في القصر. Dulu dan sekarang kita dan dulu mereka menjaga anak-anak mereka untuk berpegang teguh dengan akidah. Tapi kalau kita zaman sekarang bahkan mereka taruh anak-anak mereka di Hadramut sampai penuh dan mereka mengenalkan kepada anak-anak mereka dan inilah jalan mereka. Dan mereka tidak kekeh lagi apal akidatul awam apa tidak penting anak kami taruh di sana sampai penuh Hadramut dengan mengawal gitu. تعالى ان شاء الله هذا البركه اليوم ان شاء الله حبيب علي بن علي بن شهاب، حبيب عبد الله بن علي بن شهاب، واحمد بن حسان الحبشي، اولياء الله في مقابركم هذا منور وادعي الدروس والحبشي وال يفري والسقاف وجميع اهل البيت الخاملين. ولكن قال الحبيب علي الحبشي رأيتنا في الخفاء رأيتنا ما ظهرنا عاش وأهل القفاء يجنون حاشي أولياء الله ظاهرين شوفوا في أولياء الله ساترين. الولاية ما لها إعلام ولا المغناطيس والشبك لها والنقد حسن الظن. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا وآباءكم وتعود هذا الرسالة طولنا عليكم والعفو. والله تقعد رسالة كثيرة ومقبل علينا رمضان إن شاء الله نصير لنا قوامة صواب وثقاء وإن يزكنا في هذه الساعة المباركة أن الله يهب لنا ما هو هؤلاء تبارك الحبيب علي بن عبد الله بن شهاب وما ذكرناه في هذه المرة والزواج هذا المبارك يعلم لنا الزواج المباركين لنا ويعوض أولادكم إلى زوجات صالحات وأن الله يسهل لبناتكم أزواج صالحين أخيار سيدكم الأرزاق ويحفظكم من البدع والبلاوي والأمراض ويحكم عن أولادكم يسلكون مسلككم على طريقة أبا علي في أخلاقهم ونهيهم والعفو. Dan beliau tadi terakhir mengatakan bahwasannya adalah magnet ataupun ikatan yang kuat antara kita dengan aslafun as-sholihin itu kita cuma perlu husnuzon kepada mereka karena mereka itu tidak kati alamatnya. Kita tidak tahu yang mana wong soleh, tiba-tiba mereka adalah kekasih Allah Subhanahu wa taala, maka bagi kita adalah penting bagi kita adalah untuk husnuzon kepada mereka aslafun as-sholihin. Dan beliau tutup dengan doa yang sangat indah, insyaallah diterima dan dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-afwu ala taksir, samihun ala taksir. Assalamualaikum. Jazakumullah khairan jazaa an Habib Hasan bin Muhsin Al-Hamid Sayyid Abdul Rahman Masyhur bin Muhammad bin Syahab yang telah menambahkan keberkahan dan manfaat kepada kita semua. Selanjutnya kami mintakan talqin zikir dan doa penutup kepada Habib Muhsin Abdullah Al-Habsyi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa la ilaha illallah sallallahu rasulillah wa ala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Afdal ma kuntu ana wan nabiyyuna min qabli
لا